Bona tɛtɛ na bona yeye ndedi nzolo na musango ba be dongola su o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela su la bonu bwa wenge na bwande nyongi o langa mwenge mwa David ebweya mwemba mwao mwa boso nde na di malanga mo eselena dilonge mwenge sedi kakila loba jongise wonja mulula be na tete eduba mbenge sedi kakila loba jongise wonja na tonjanu dube na muna omoloba Alelulia bopoi na dube na poi nongisabe oniola mayama Yesu. Alelulia bopoi na dube na poi nongisabe oniola mayama Yesu. Makomama ndolo me omwemba mamon mulemlema mwenge nde bamalongono. Alelulia boboi na dube na poi nongisabe oniola mayama Yesu. Alelulia boboi na dube na poi nongisabe oniola mayama Yesu. Tete na longe ande owa onyola muya una ndolango lele no pete biso tongo ya na bonu bwa wenge o malondo no biso o ealango mudimongo msangi musube yo moya sumomene mudiele biso na la Yesu Kristo. Amen. Mwenge mwa David ebweya mwemba mwao mwa boso oten etila bena o beya Yehova masao a wasenyese. Obeya Yehova masao a wasenyese. Amen. Bona tete na bona yeye. Mun mwenge mwa David mu bwesende mba nyongi olangala miango ma tete eduba mbenge na bunya bo awem nde be mbiala ba kinge David bebotomo betutelemo obolebolo nde na lule mienge to mininga denge amasolo oponda onya jowe. Jobe ala Yehova masao nikamo emapulande o kwala na nje. Ebanja masao nikayende latalama dipamo ka musiki nde owanan jobe amo masao oniola munienge. Jobala masao lende lambo di maponge mumban. Bei moba masao na wuta la nje na moto amabolano nde wabola nde lambo na nyongi nyese ontelele eyoki po mia mo na otete na ndabwa loba moto abaise na masao mobabele o nyola tete bo bamadila o nyola nika nde yende bebeledi onyola sesala loba ojingia la tempel yende lambo ditengen o dijanda na malondo binyo bebitembedi nde buka nanika kata moyo mwanginya masao emaplana mun munyenge mwena masao mena mawelele mubende na mu mawande utete na mo na monya sute otete na mo na monya nyute o nyola munyenge mwanyu mwadongamene la Yehova ebanja loba ende tongwa jongise loba ende muwekedi yeke itenge nde nyandolo na nyabisungedi ngena o didi melandola bene no biso. Ngedi na ngedi tɛ́ dí maɗoŋgamɛnɔ́ mɔ́ jǎŋgámɛ́nɛ ndé ó sombisanɛ mɔ́ eɓánjá ná dibína úkédi tɛ́. Mambo mɛ́sɛ̄ má matúkwasɛ pɔ́n kɛ́ miléma mí maɓwá mɔ́ nyɔ́ŋgi. Jóɓe sɔ́ Yehova masáu na mbálɛ. Jóɓe mɔ́mɔ́ na mléma mwásû. Di ɓé myɛŋgɛ ónyólá njéjénɔ́. Di ɓé myɛŋgɛ ónyólá njé dí ɓɛ̂nnɔ́. Di ɓé myɛŋgɛ ónyólá ná di sí makɔ́nɔnɛ. Di ɓé myɛŋgɛ ónyólá ná njé á ɓodínɔ̄ bisɔ́. Di maɓwánɛ́ mɔ́ myɛŋgɛ ndé di maláŋgá pɛ́ ná níka e ɗoŋgámɛ́n bisɔ́ ónyólá edúɓá díná láō. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eya láō ónyólá owá na mbá ó ɓôn búnyá ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Na mabolá wá tetɛ́ masóma ónyólá yéne eyala ndɔ́n na bebélídí dí masɔnɔ́ ótên. Léyɛ́ bisɔ́ ɓwánɛ wá myɛŋgɛ. Léyɛ́ bisɔ́ sombisanɛ owá. Léyɛ́ bisɔ́ seŋga bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ wonja ó jóɓea owá masáu. Léyɛ́ bisɔ́ ó ɓolea wá na muléma mwɛ́sɛ̄ ndé ó ɓolea wá ó mudí na ó mbálɛ. Ɓola dí njaɓea ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué tetɛ́ nînka é ɓɛ́ ɗoŋgo lá ndáɓo á mbia tɛ́ nde mwembá mɔ́ŋgɔ a sáŋgó mú kúsɛ sáŋgisaɓɛ toŋgoya na ŋgínya eyalá ŋgɔ ndé ná ɓolea lá wá ó mudí dí léne yeɓa ɓɔ́ e muniɛŋgɛ na musombisɛ ó muna mwá ɓojá ɓɔ́ŋgɔ̄ búnyá ɓwá nyambé tɛ́ ó dina lá Yésu Kristo saŋgó. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á ɓwésɛ binyɔ́ myɛŋgɛ lósombisanɛ mɔ́ ó Kristo Yesu. Amen.